Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sahibul fadilah was samaha, para alim ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat, sè bâdâ è ka'ènto sè kaulâ molja'aghi, para warga masyarakat sè bâdâ è ka'ènto, khususèpon jamaah Kamratan Al-Hikam sè kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, dalam kesempatan yang amat berbahagia ka'ènto, tantona kita selalu asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan nè'mat rahmat ma'una'èpon, saèngghâ kalabân bânnya'an nè'mat ma'una'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diberi kesempatan oleh Allah, diberi kesehatan oleh Allah, sehingga bisa hadir ke tempat ka'ènto dalam rangka acara Kamratan sè èlaksana'aghi sabbhân-sabbhân bulân sakalèyan. Moghâ-moghâ majelis ka'ènto dhâddhiyâ sabâb ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâ sabâb ollè syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ, kita seyogyanya berupaya terus meningkatkan ibadah bân taqarrub dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena abâ' sajân abit odi' neng dhunnya, tantona sajân semma' dâ' ka omor para rabu sadhâjâ. Mangkana manabi manossa ka'ènto sajân abit sajân jhubâ' lakona, ka'ènto min alamati syaqawah. Tengngèr orèng pala. Tapè manabi sajân abit odi' neng dhunnya, sajân seppo odi' dhunnya ka'ènto sajân bhâghus tèngka ghulina, lakona bân ibadana, ka'ènto ca'èpon ulama min alamati sa'adah para rabu sadhâjâ. Mangkana adhâbu, "Man balagha umruhu arba'ina sanah wa lam yaghlib khairuhu syarrahu fahuwa minas syaqawah." Mon orèng la omor 40, tapè kabhâghusânna ta' mennang dâ' ka kajhubâ'ânna, ka'ènto tatengngèr orèng jhubâ' para rabu sadhâjâ, tengngèr orèng palang para rabu sadhâjâ. Makanya kita terus berupaya untuk ningkataghi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâ kabulâ sè palèng bhâghus mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè mongghu abâ'na. Mon mongghu abâ' bhâghus kabbhi rassana. Kan èngghi. Mangkana dhâbuna Sayyidina Ali sèttong statement-èpon, Sayyidina Ali adhâbu, "Kun indallah khairan nas." Bâ'ân bâdâ'â mongghu Allah orèng sè palèng bhâghus dâri sakèyan sè bhâghus. Mongghu Allah para rabu sadhâjâ. Bânnè mongghu orèng, apa polè mongghu abâ' ka'ènto. Karena manabi mongghu orèng belum tanto cocok kalabân hokomma Allah. Belum tanto cocok kalabân penilaian Allah. Napa polè mongghu abâ' para rabu sadhâjâ. "Kun indallah khairan nas," dhâbuna Sayyidina Ali, "wa kun indan nafsi syarran nas." Mongghu abâ', abâ' sè palèng jhubâ' para rabu sadhâjâ. Nah, ka'ènto asikap tawadhu berarti. Mon pas abâ' palèng bhâghus mongghu abâ', palèng teppa' mongghu abâ', kan berarti ta' teppa' ka'ènto. Jhâ' pan ta' teppa' ka'ènto para rabu sadhâjâ. Dhâddhi mongghu Allah, kadhi ponapa kita ènilai orèng sè palèng bhâghus, mongghu abâ', abâ' sè palèng jhubâ' mongghu abâ'. Berarti selalu tawadhu abâ' dâ' ka orèng laèn. Katemmon bâreng awam, dhu orèng awam rèya kodhu sakèng polana ka awam, nangko orèng èlmo nya' dhusan. Katemmon bâreng seppo, dhu arèya ghâlluwân nyebbhut asmana Allah tèmbhâng engko'. Katemmon bân na'-kana' kènè' arèya sakonè'an dhusana, terros tawadhu terros-terrosan, para rabu sadhâjâ. Makanya kita, ya, mujalasah ketika itu para rabu sadhâjâ kaangghuy mendekatkan ibadah, kaangghuy masemma' abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara salah satu upaya kaangghuy masemma' abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah, èngghi ka'ènto kalabân thalabul ilmi, nyoprè pangaonèngan, nyoprè èlmo para rabu sadhâjâ. È dâlem kasempatan dân kaulâ ka'ènto bhâdhi maos kètab Hikam. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mal arif man idza asyara wajadal haqqa aqraba ilaihi min isyaratihi. Mal arif, tadâ' sè èkoca' orèng arif billah. Man èngghi ka'ènto orèng idza asyara, lamon isyarah sapa arif ila syai'in dâ' ka sèttong-sèttong min asraril khalqi, dâri beberapa rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajada maka mangghi man al-haqqa akan hak, dzat sè hak, aqraba akan lebih dekat ilaihi dâ' ka arif min isyaratihi, dâri isyarana arif. Ka'ènto non kita membahas orèng-orèng sè dâpa' dâ' ka ajunanèpon Allah Ta'ala. Èngghi ka'ènto arif billah. Orèng sè kennal ka Allah ka'ènto sè koca' arif billah, man arafallah bi sifatihi wa bi asma'ihi, wa saddaqa fi mu'amalatihi, wa akhlasa fi sanakanatihi wa harakatihi. Dhâddhi sè koca' arif billah ka'ènto orèng sè betul-betul kennal dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân asma'na, kalabân sèfatta, bân betul-betul ngongghuwaghi nyemma dâ' ka ajunanèpon Allah Ta'ala. Bân maèkhlas tèngka ghulina abâ', neng-ennengnga abâ', ghulina abâ' èpaèkhlas. Ka'ènto arif billah kan. Dhâddhi sè koca' arif billah polè bânnè sè ngabbher. Mon sè ngabbher kan mano' ka'ènto. Bânnè kèng polana jhâlân tas aèng, bânnè sè koca' arif billah man arafallah bi sifatihi wa bi asma'ihi wa saddaqa fi mu'amalatihi, para sadhâjâ. Ya, ka'ènto, mangkana bânnya' katerangan-katerangan sè koca' arif billah, al-arif billah asir, wa qalbuhu basir, wa amaluhu lillahi katsir. Mangkana dhâbuna ulama, sè koca' arif billah rèya, ya, ponapa ghi' ya? Atèna tèra', bersè dâri kotoran, wa amaluhu lillahi katsir, ibâdâna bânnya', la ka'ènto. La ka'ènto. Asir bân tertahan dâri sadhâjâ pangaterro-pangaterro sè ta' sesuai bân hokom Allah. La ka'ènto sè koca' arif billah. Al-arif billah asir, wa qalbuhu basir, wa amaluhu lillahi katsir. La ka'ènto para sadhâjâ. La ka'ènto termasuk salah sèttong, ya, di antara beberapa salah sèttong tatengnger orèng arif billah, para sadhâjâ. Ka'ènto èterrangngaghi. Mal arif, tadâ' orèng sè ma'rifat dâ' ka Allah, man ka'ènto orèng. Idza asyara, lamon isyara sapa man ila syai'in, dâ' ka sèttong-sèttong min asraril haqqi, dâri bânnya'-bânnya' rahasiana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajadal haqqa, maka mangghi'in pasèra man al haqqa, dâ' ka dzat sè hak. Aqraba, dâ' ka sè lebbi semma', ilaihi, dâ' ka arif, min isyarati, dâri isyarana man, bi an kana, kalabân ompamana bâdâ pasèra arif, hadiran, ka'ènto hadir, ma'ahu, beserta Allah, beserta hak, lam yaghib, ta' ghaib pasèra man, anhu, dâri hak. Bal huwa, bahkan arif ghellâ' mulahidhuhu, memperhatikan hak. Fi hali isyaratihi, è dâlem tèngkana isyarana arif. Wa aqrabu, bân lebbi semma' ilaihi, dâ' ka hak, minha, dâri isyara. Fa hadza, maka dhinèng ka'ènto arif, laisa, tadâ' ponapa hadza bi'arifin, ka'ènto koca' orèng sè arif haqiqatan, secara hakikat. Li baqaihi, karena tetepnya arif, ma'a nafsihi, beserta abâ' dhibi'na arif, li'annahu, sangkona arif, hina idzin, nalèkana ka'ènto mulahidhan, memperhatikan, anna hunaka, sangkona è ka'dissa', musyiran, terdapat sesuatu yang berisyarah, wa musyaran ilaih, yang ditunjuk, wa musyaran bih, dan benda yang ditunjuk. Wa ma dama, salaghina teptep pasèra arif, yata'aqqal, ka'ènto berakal, annahu, sangkona arif, musyirun, ka'ènto aparèng isyarah. Wal haqqu, dhinèng Allah, musyarun ilaih, ka'ènto sè ètoduwaghi. Wa dzalikal kalam, dhinèng ka'dissa' kalam, alladzi shadara, sè ampon kalowar ponapa kalam minhu dâri arif, isyaratun, ka'ènto isyarah. Fa huwa, maka dhinèng arif ilal an, sampè' mangkèn lam yafna, ta' fana pasèra man atau arif, an nafsihi, dâri abâ' dhibi'na arif, wa lam yakhruj, bân ta' kalowar pasèra arif, an dairati hissi, dâri putaran perasaannya arif. Ka'ènto berbicara masalah arif billah, para sadhâjâ. Di antara salah satu arif billah ka'ènto manakala berbicara ka'ènto pakai isyarah. Nalèkana isyarah nèka sè paddhâng Allah. Lah ka'ènto ghi' apa ngrasa bâ' isyarah bân dia tidak fana. Lah ka'ènto èko ta' sè koca' ta'arif sè hakiki, para sadhâjâ. Ka'ènto sè koca' min ahli ta'bir. Ahlu ta'bir ka'ènto orèng sè aparèng dhâbu-dhâbu ka orèng ka'ènto bâdâ duwâ', ghi. Bâdâ orèng arif billah, bâdâ sè mahjubin ka'ènto. Makanya dhâbu ka'ènto non sangat besar pengaruhnya tergantung dâ' ka sè adhâbu. Makanya al-kalam sifatul mutakallim, jâ' èpon. Dhâddhi, bâdâ kalam yasbiquhu at-tanwir, bâdâ kalam yasbiquhu at-taqdir. Bâdâ kalam sè abhâreng kalabân nurul basirah, bâdâ kalam sè jhât lakar gheddhâ' kalam ghellâ' karna basirahnya ta' bhâghus para rabu sadhâjâ. Mangkana bâgâl dhâbu kèto cem-macem. Kadhâng dhâbuna olama padâ sè èdhâbuwâghi kèng kello'an ka abâ' laèn para rabu sadhâjâ. Kan èngghi? Kello'an kèto. Conto Kè Abdul Karim Lirboyo, conto Kè Pasèr, kan hal laèn. Padahal sè èdhâbuwâghi padâ bân kita sè padâ, Pa'. Sènga' mon bhâjâng pangastètè apa kodhu. Lah kan sè ka'ènto. Tapè ketika Abdul Karim, kèyaè-kèyaè sè jhât lakar basirahnya tèngghi, lo ka'ènto laèn gregetannya para rabu sadhâjâ. Lah ka'ènto pon dhâbu ka'ènto mon èbhuntu kalabân nurul basirah para rabu sadhâjâ. Lah sè ka'ènto kalam alladzi yasbiquhu tanwir, dhâbu sè èghâlluwi sareng nurul basirah para rabu sadhâjâ. Makanya besar pengaruhnya, apa? Besar pengaruhnya. Ketika kalam ka'ènto dâpa' dâ' ka orèng sè loppa, maka dhâddhi enga'. Kan èngghi? Ketika kalam ka'ènto dâpa' ka orèng sè ta' sadar, dhâddhi sadar. Ketika kalam ka'ènto dâpa' dâ' ka orèng sè ahli ibadah, nyambhâi santa' ibadahna. Ketika kalam ka'ènto dâpa' ka orèng sè pon biyasa ibadah, sajân loros ibadah. Lah, ka'ènto, dhâbu ka'ènto para sangat besar pengaruhnya para rabu sadhâjâ. Lah, ka'ènto. Makanya, dhâbu ka'ènto tergantung ca'èpon sè adhâbu para besar pengaruhnya ka'ènto para rabu sadhâjâ. Makanya dhâbuna ulama, "Man kana qalbuhu ruhaniyan, kana kalamuhu ma'nawiyan." Mon cacana jhât betul-betul dâri atè, maka maso' dâ' ka atè. Tapè mon jhât cacana lèsan, maso' dâ' ka kopèng. Nah, dhâbuna ulama, "Annal kalam idza kharaja minal lisan, haddahul adan, wa idza kharaja minal qulub, waqa'a fil qulub," ca'èpon. Nah, ka'ènto. Makanya sangat besar pengaruhnya ka'ènto. Bâgi dhâbu sèttong ulama, kadhâng jhât sè èdhâbuwâghi padâ. Kan kaulâ bilâ ka'ènto dhimèn ghi' awal ngèdingngaghi, mèrengngaghi dhâbuna Kè Kholil As'ad. È Rosong ka'ènto pangajiân. Sè èkadhâbu ghun bab kobhurân, tapè orèng nangès kabbhi. Adhu, ngomèghi orèng tako'. Jhâ' rèng sè adhâbu jhât lakar orèng nurul basirahnya mungkin tèngghi para. Coba orèng sè biyasa pas cèca masalah kobhurân, èghellâ'-ghellâ' tadâ' kellon ka'ènto para rabu sadhâjâ. Karna dhâbu ka'ènto bâdâ nilai, ya, tergantung can sè adhâbu. Lah, ka'ènto. Makana, "Man kana qalbuhu ruhani," ka'ènto. "Kana kalamuhu ma'nawi. Wa man kana qalbuhu nafsi, kana kalamuhu hissi." Di, padâ sok pèkkèr juga, jhâ' ngalèn pèkkèran. Ta' lèn atè, lah, ka'ènto para sangat, sangat berpengaruh, ka'ènto. Lah, ka'ènto, mon orèng aberri' isyarah, bâdâ orèng arif billah, can orèng aberri' isyarah, abâ' apangrasa jhâ' aberri' isyarah, tapè ta' fana, ta' ghaib, bânnè arif hakiki, ka'ènto para sadhâjâ. Lah, ka'ènto ca'èpon. Dhâddhi, mon ghi' apangrasa aberri' isyarah, karna dhâbu ka'ènto para sè bâdâ tello', bâdâ tello' tingkatan ghi, bâdâ ibarah, bâdâ isyarah, bâdâ ar-rumuz. Mangkana ada ulama kadhâng ta' bellak-bellakan adhâbu gitu, pakai isyarah, gitu. Bâdâ sè pakai rumuz, rumuz ka'ènto ghun pokok tandhâ, bâdâ tandhâna. Lah, ka'ènto para sadhâjâ. Mon sè dhân kaulâ panjhennengngan kan pakai ibarah, les-jelesan, les-jelesan kita ngartè kadhâng. Kita ètarèma bân orèng kan saka'ènto. Lah, ka'ènto. Lah, karena kelas gitu, conto para sadhâjâ. Dhâddhi, tingkatan dhâbu ka'ènto bâdâ ibarah, bâdâ isyarah, bâdâ rumuz, gitu, Pak. Dhâddhi, lamon bâdâ orèng arif billah isyarah, dâ' ka sèttong-sèttong, dia tetap tidak fana waktu isyarah, ingat kepada musyirnya, ingat pada musyar ilaihnya, ingat pada musyar bihnya, berarti dia masih belum arif yang hakiki, ka'ènto para sadhâjâ. Karena kita fana berarti. Lah, fana ka'ènto para sadhâjâ istilah tasawuf, bâdâ fana bân baqa, bâdâ sahwi bân sakar, kan saka'ènto. Bâdâ banyak istilah ka'ènto. Bâdâ maqam faraq, bâdâ maqam jamak, bâdâ jam' il jam' yang banyak ka'ènto para sadhâjâ. Banyak. Lakar ka'ènto bâk semua anu, bâk semua rumit, bâk bahasana ka'ènto. Sudah. Wal isyaratu, dhinèng isyarah, althafu, ka'ènto lebbi alos, minal ibarah, dâri ibarah. Jelas, isyarah ka'ènto lebbi alos bân ibarah. Mon ibarah kan kata-kata yang diucapkan untuk memberikan makna tertentu, kan ibarah. Manabi isyarah bhunten. Bahkan bâdâ sè lebbi alos polè rumuz. Rumuz ka'ènto ghun bâdâ tandhâna. Karena ulama kadhâng dhâbuna kadhâng isyarah malolo para sadhâjâ. Kan èngghi. Isyarah malolo. Cabis sèttong ulama marè lebur ka nomeran pas Tafsir kan jhughân ka'dinto. Padahal kadhâng ta' kassa. Dhâddhi bahasa dhâbu-dhâbu katè, ya isyarah malolo. Ya ka'dinto. Ya isyarah, ya ka'dinto. Li'annaha, karena sangghuna isyarah, ima'un, ka'dinto merupakan tandhâ faqat bisaos, wa talwihun, bân tandhâ, la tasrihun, bhunten penjelasan. Wa hiya, dhinèng isyarah, allati yasta'miluha, sè ampon ngangghuy ha dâ' ka isyarah, ahlut thariq, ahli thariq, radhiyallahu anhum, fima, è dâlem bhârâng, bainahum, di antara mereka ahlut thariq, inda dzikrihim, ketika menyebutkan mereka, lima, terhadap apa, yaftahu, sè mokka' apa sèra Allah, Allah, bihi, kalabân ma, alaihim, atas mereka ahlut thariq, minal asrar, dâri bânnya'-bânnya' rahasia, at-tauhidiyah, sè bhângsa tauhid, wal ulum, bân bânnya'-bânnya' èlmo, al-ladunniyah, sè bhângsa ladunni, wal majawajid, bân bânnya'-bânnya' sè èpangghi, wal adzwaq, bân bânnya'-bânnya' dzauq, perasaan. Dhâddhi, saponapa rahasia sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka kadhâng èpadâpa' ka orèng kalabân isyarah, para sadhâjâ. Kalabân isyarah, asror ka'dinto non. Ya, sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kabulâna Allah nèka acem-macem, para sadhâjâ. Èparèngaghi asror. Nabi andi' asror. Rasul andi' asror. Ulama andi' asror. Orèng-orèng arif billah andi' asror. Lah, ka'dinto asror ka'dinto sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bhidhâ-bhidhâ. Maka ketika ulama menyampaikan dâ' ka publik, dâ' ka umum, kadhâng pakai bahasa isyarah, para sadhâjâ. Manabi dhâk-bâdhâghân bisa jadi tako' ta' paham, bisa jadi tako' ta' dhugghâ, bisa jadi tako' ta' kabuwâ' pèkkèranna, tako' ta' paham, tako' ta' dhugghâ, para sadhâjâ. Sehingga pakai bahasa isyarah ka'dinto, para sadhâjâ. Karena bâdâ kadhâng èlmo nèka mon èbâghi ka'dinto dhâddhi posang ka orèng. Kan ènggi, bâdâ pemahaman sè èkandi sèttong ulama, mon èbâghi ka orèng posang. Mangkana dhâbu Rasulullah, "Kallimin nas ala qadri uqulihim," bân mon acaca bân orèng sesuai bân dhikana sè èkabhâreng caca. Mon sè èkabhâreng caca orèng awam, ghi' orèng awam. Sè ka'dinto. Sè bhâreng caca orèng awam malah bahasan pakai bahasa isyarat, ghi' ta' lem ngartè, mangkè sataon bhenteng ta' lem ngartè, ngadhengngan malolo. Nyaman ta' muqtadal hal ka'dinto nyaman. Ta' bijak berarti orèng ketika itu. Dhâddhi berbicara ka'dinto betul-betul disesuaikan kalabân mustami'ipun. Ca'èpon na'-kana' sesuai dengan kondisièpun, muqtadal hal, para sadhâjâ. Mangkana kadhâng bâdâ orèng acaca ta' tao ka kennengnganna. Kan ènggi, caca orèng mabuk, kok ini itu, cè' tèngghi, kok sè posang. Dâ' ka'dinto, malah fitnah ka'dinto, jhâ' para sadhâjâ. Bisa menimbulkan pemahaman sè nè-bânnè, para sadhâjâ. Bâdâ èlmo kita ta' lèng bâghi ka orèng, mon èbâghi palang orèng ka'dinto. Ta' kèngèng bhunten. Mangkana dhâbuna ulama, "Rubba ilmu jauhari ilmin, lau abuhu laqila li mimman ya'budul wasana." Bânnya' èlmo-èlmo ra mon èkabâlâ ka orèng bân sèngko', engko' rè pokol èpatè bân ko', èsèngko' rèng mortad ko', èsèngko' rèng ghilâ ko'. Mangkana ta' parlo èpadâpa'. Nah, ka'dinto. Karena ponapa? Sè narèma ka'dinto pon ta' dhugghâ, para sadhâjâ. Sè narèma ka'dinto ta' dhugghâ. Mangkana bahasa-bahasa yang dipakai oleh ulama itu ketika menyampaikan ka publik, ka khalayak ramai, kadang pakai bahasa isyarat. Bil isyarat macem-macem tafsirna, pas. Kan sè ka'dinto. Lah, apa? Oh, iyâ. Bâk dhâbuna ka'dinto iyâ, bâk dhâbuna iyâ, Kèng. Mè' dhâbuna ka'dinto iyâ, bâk dhâbuna ka'dinto. Lah, ka'dinto. Plos ceplos, paya. Napa polè pas asrornya èkabâlâ mon sampèyan palang. Duh, ta' abhâjâng. Mon sampèyan adâ', jhâ' ghi' tatabrâ'. Sè ka'dinto. Ka'dinto kan asror ka'dinto. Allah memberikan rahasia dâ' ka sèttong kabulâ bisa jadi. Bisa jadi, bisa èpangghi ka bâdân ka'dinto. Mangkana sangat tidak bijak manabi pas kabâlâ ketika itu, mon isyarah, "Oh, sampèyan dinah ghi' parida, parida, parida." Sè rida, berarti andi' ponapa ka'dinto? Maksud ka'dinto. Sampèyan dinah ghi' pasabbhâr, mon, mon pasabbhâr, mon. Mungkin harus sehat suruh pasabbhâr. Tidak, kenapa tidak pasabbhâr? Pasabbhâr, pasabbhâr. Cè' pon jambâ ajhâl pon tengnga lorong ka'dinto, ka'dinto. Lah, ka'dinto bahasa-bahasa isyarat ka'dinto para ustaz. Mon padhâk-padhâghân, ta' pas lopot orèng. Kèyaè rowa èdu'aaghi jhubâ', kok terro tatabrâ' ngarajâghân ghellâ'. Ya, kok tatabrâ'. Lah, bisa jadi mè' kadhi ponapa ka'dinto. Atau mè' pas syirik. Oh, baru ma' pas cè' taon ka bârâ'. Lah. Jadi, lakar harus pakai bahasa-bahasa sè cè' lakar isyarat, ta' ollè dhâk-bâdhâghân, ta' ollè sharih ka'dinto para ustaz. Ya. Fal musyir ila syai'in, maka dhinèng orèng sè isyarah ila syai'in dâ' ka sèttong-sèttong min dzalika dâri ka'dissa' asror, al mulahidh sè memperhatikan li isyaratihi dâ' ka isyarana musyir, wa in wajadallah sekalipun mangkè, wa in wajada sekalipun mangkè'in pasèra musyir Allah Ta'ala aqraba dâ' ka bhârâng sè lebbi semma' ilaihi dâ' ka musyir minha ètabâng isyarah, bi allam yaghib kalabân ompamana ta' Ghaib pasèra musyir atabâ arif anhu dâri Allah fi halil isyarati nalèkana isyarah ghairu arifin ka'ènto bânnè orèng sè arif billah ala tahqiq atas sanyatana para. Li'annahu sangkona musyir biwasfit tafriqati kalabân sèpat abhidhâ bisyuhudihi kalabân nyaksè'èna musyir lil aghyar dâ' ka bânnya'-bânnya' laènna Allah. Karena dia masih ingat pada sesuatu selain Allah. Mon orèng sè arif hakiki pon ta' enga', abâ' acaca ro ta' enga' ampon. Kèng jhât pas andi' artè ka orèng sè ka'ènto. Ta' apa ngrasa aberri' isyarah sè ka'ènto. La ka'ènto bâdâ terrangnga. Balil arif, bahkan orèng sè koca' arif billah haqiqatan secara hakikat, man ka'ènto orèng la isyarata sè tadâ' isyarah lahu è ka'dimma man. Ai man artèna orèng la yasyhadu sè ta' nyaksè'èn man anna lahu sangkona è ka'dimma arif isyaratun isyarat. Ta' apa ngrasa abâ' aberri' isyarat kèng orèng la paham sè ka'ènto. Ka'ènto. Ah, malolo nangès, ghâto rajâ nangès, mè' kèng bâdâ musibah è tempat ka'ènto. Kan bâdâ ghâto, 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 ghâto. Bâdâ. Maklum, nèka kèng dhi kajembhârân. Dâ, ka'ènto. Dhâddhi, abâ' ta' apa ngrasa aberri' isyarat, kèng abâ' pas tiba-tiba langsung pas nangès neng tempat ka'ènto. Mungkin cè' pako amruhu ka'ènto jâ' istilahnya. Parèntana Allah ka'ènto ngaraja. Nah, ka'ènto para sadhâjâ. Dhâddhi, lakar punya rahasia. Sè nyata bân sè ta' nyata, bânnya'an sè ta' nyata, no. Sè bisa èabâs bân ta' bisa èabâs, bânnya'an sè ta' èabâs, ka'ènto. Kan sè ka'ènto. Makana alam itu penuh rahasia, para sadhâjâ. Lah, bânnya' asrar ka'ènto, para sadhâjâ. Wa in waqa'at, sabâ' sakalèpon tomèbâ ponapa isyarah minhu dâri arif, li fana'ihi, karna fana'nya, rusaknya man, fi wujudi, è dâlem bâdânna man, wa intiwaihi, bân kalempetta man, fi syuhudi, è dâlem nyaksèna man. Ad-dhamir, dhinèng dhamir, li dzalikal arif, ka'ènto kaangghuy ka'dhissa' arif. Wa fi, dhinèng fi bi ma'na an, kalabân ma'na an, ai li fana'ihi, artèna karna fana'nya man, an wujudi nafsihi, dâri bâdâ abâ' dhimin man, wa intiwaihi, bân kalempetta man, an syuhudiha, dâri menyaksikannya nafsu. Wa yahtamilu, bân kongang ponapa auduhu, abâlina man lil haqqi, dâ' ka lafal haq, subhanahu wa ta'ala, ai annal arif, artèna saongghuna orèng sè koca' arif billah, haqiqatan, secara hakikat, huwa èngghi arif billah, alladzi, ka'ènto orèng ghaba sè ghaib pasèra ladzi, anil isyarati, dâri isyarah, wal musyir, dan musyir, wal musyarbih, bân dâri musyarbih. Fa idza waqa'at, lamon tomèbâ minhu dâri arif, isyaratun, ponapa isyarah, la yasyhaduha, maka ta' nyaksè'èn pasèra arif ha dâ' ka isyarah, wa la yasy'uru, bân ta' apangrasa pasèra arif biha kalabân isyarah, li kaunil musyir wal musyar ilaih hina idzin huwallah, karna bâdâna sè aisyarah bân sè èisyaraè, hina idzin nalèkana ka'ènto la yasyhaduha huwallahu, ka'ènto Allah Ta'ala. Dhâddhi sè aberri' isyarah bân sè èisyaraè jhât Allah, para sadhâjâ. Dibânnè kèng abâ'. Dhâddhi ta' abisat bân abâ', para sadhâjâ. Nah, ka'ènto. Li'annal arif, karna saongghuna orèng sè arif, hina idzin nalèkana ka'ènto la yasyhaduha fi maqamil jam'i, dâlem maqam jama', menyatu dengan Allah, para sadhâjâ. Apa sè koca' abâ' jhât dâri Allah. Ta' apangrasa abâ' èberri' isyarah. Ta' apangrasa abâ' ta' isyarah, ta' niyat abâ' èberri' isyarah. Kèng jhât dhâddhi isyarah ka orèng. Lha, ka'ènto para sadhâjâ. Nah, ka'ènto maso' fi maqamil jam'i berarti para sadhâjâ. Fi maqamil jam'i, dâlem maqam jama'. Wa man, dhinèng pasèra orèng, kana, ka'ènto bâdâ sama kadzalik saka'ènto maqam jama', fa huwa, maka dhinèng man ghaibun, ka'ènto ghaib, an ru'yati nafsi, dâri ngabâs abâ' dhibi'na man. Qala Syekh Yusuf, adhâbu Syekh Yusuf Al-Ajami qaddasallahu sirrah, man, dhinèng pasèra orèng, takallama, ka'ènto acator pasèra man fi maqamil jam'i, è dâlem maqam jama', falaisa, maka tadâ' pasèra man bimutakallimin, ka'ènto orèng sè acator. Dhâddhi, mon orèng maqam jama', cator ta' apangrasa abâ' jhâ' acator. Orèng mon acator, tapè abâ' neng è maqam jama', kita ta' apangrasa cator. Sè abâ' jhât Allah ka'ènto. Kèng korang ngangghuy abâ' neng ka'ènto para sadhâjâ. Faman, maka dhinèng pasèra orèng, takallama, ka'ènto acator man fi maqamil jam'i, dâlem maqam jama', falaisa, maka ka'dinto tadâ' pasèra man bimutakallimin, ka'ènto orèng sè acator, wa innamal mutakallim, hanya saja orèng sè acator, al-haqqu, ka'ènto Allah sè èsapa hak, subhanahu wa ta'ala, ala lisani abdi, atas lèsan kabulâna man, wa huwa, dhinèng ka'ènto man takallama, qauluhu, dhâbuna Allah fil khabaril qudsi, neng hadis qudsi, Ghustè, fa bi maka kalabân sèngko', yasma'u mèreng pasèra abd, wa bi bân kalabân sèngko', yabsuru ngabâs pasèra abd, wa bi bân kalabân sèngko', yantiqu kaènto acaca pasèra abd, wa bi bân kalabân sèngko', yantiqu acaca pasèra abd. Intaha, ampon totok ponapa qaul. Wa su'ila bân ètanya'in pasèra ba'dhum satengngana ulama anil fana, dâri fana, ponapa sè èkoca' fana? Fana ka'ènto ma'na rusak, no. Apa ta' apangrasa abâ' berbuat sesuatu, ta' apangrasa abâ' memberikan isyarah dâ' ka orèng laèn. Wa su'ila bân ètanya'aghi ba'dhum satengngana ulama anil fana, dâri fana, faqala maka adhâbu pasèra ba'dhum, huwa dhinèng fana an tabduwa ka'ènto jelas paddhâng ponapa al-'azamatu kaagunganna Allah, wal jalal bân kamoljâ'ân Allah 'alal 'abdi attas kabulâ. Fatunsihi maka pas maloppa ponapa 'azamah ghellâ' hi dâ' ka abd ad-dunya ponapa dhunnya wal akhirah bân akhirah, wad darajat bân bânnya'-bânnya' darajat, wal ahwal bân bânnya'-bânnya' tèngka, wal maqamat bân bânnya'-bânnya' pangkat, wal adzkar bân bânnya'-bânnya' dhikiran, wa tufnihi bân marosak ponapa 'azamah hi dâ' ka abd an kulli syai'in dâri sadhâjâ sèttong-sèttong, wa an aqlihi bân dâri aqal abd, wa an nafsihi bân dâri abâ' dhibi'na abd, wa fanaihi bân fana abd anil asya' dâri bânnya'-bânnya' parkara, wa an fanaihi bân dâri fanana abd anil fana dâri fana. Fayaghriqu maka tasellem pasèra abd fit ta'zim, è dâlem amoljâ'aghi Allah. Lah, ka'ènto ampon fana, mon pon fana abâ' ta' apangrasa jâ' acaca, ta' apangrasa jâ' aberri' isyarah, ampon fana, ta' apangrasa abâ' jâ' berbuat sesuatu, tapi berbuat, para rabu sadhâjâ. Ta' apangrasa abâ' memberikan isyarah, tapi justru berisyarat ka orèng laèn, para rabu sadhâjâ. Lah, ka'ènto ampon fana, ta' apangrasa abâ' jâ' melakukan ketika ènto, para rabu sadhâjâ. Dhâddhi kesimpulanèpon, orèng acator ka'ènto, para rabu sadhâjâ, bâdâ nilaiya tergantung kepada sè acator, para rabu sadhâjâ. Lamon catorra ghellâ' abhuntu' kalabân nur, ka'ènto tentunya pengaruhnya besar dâ' ka orèng laèn. Lah ka'ènto. Dhâddhi sè asalla ta' tako' ka Allah bisa tako', sè asalla alako maksiat bisa ambu, sè asalla abâ' ta' dhâringas ibadah bisa dhâringas. Lah ka'ènto pengaruhnya dhâbu-dhâbu sè jhât kalowar dâri lèsan sè punya nurul basir. Tapè manabi dhâbu ghellâ' lakar dâri orèng sè jhât lakar ta' punya nurul basir, sè ta' arif billah, lah ka'ènto biyasana ghun ghân kopèng, para rabu sadhâjâ. Lah ghân kopèng ka'ènto. Manabi ghân kopèng, ghi' ghun ghân kopèng, para rabu sadhâjâ, ta' bisa diimplementasikan dan diamalkan dalam kehidupan, para rabu sadhâjâ. Makana, dhâbuna Sayyidina Ali, "Man takallama urifa bihi." Orèng mon la acaca ètemmo kellassa orèng jârèya. "Man takallama urifa bihi." Dhâddhi mon orèng acaca pon paddhâng, dâri cator bisa laèn pon. Kata mon pon jhât orèng arif billah, para rabu sadhâjâ. Lah ka'ènto, "Man takallama urifa bihi." Dhâddhi mon acaca langsung paham dhâbuna Sayyidina Ali, para rabu sadhâjâ. Lah dâri dhâbuna ka'ènto, para rabu sadhâjâ. Dhâddhi dhâbu ka'ènto sangat berpengaruh dâ' ka orèng manakala, ya, bersamaan dengan nur, nurul basirah, nurul hidayah, nurul ma'rifah, para rabu sadhâjâ. Tapè sabhâligghâ manabi kalam sè kalowar dâri abâ' ka'ènto ghi' ta' bersamaan kalabân nurul basirah, nurul ma'rifah, ka'ènto tidak akan berpengaruh dâ' ka orèng laèn, para rabu sadhâjâ. Mungkin saka'ènto bisaos keterangan ka'ènto manabi terrossaghi ka'ènto bab masalah laèn ka'ènto. Mungkin saka'ènto bisaos manabi bâdâ muskil-muskil nyo'ona padâ pagi. Akhirul kalam. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mengenai klaim arif billah, Ka' Kiai, to ka orèng, artinya tag redaksi segi buru ka'dinto. Sekiranya orèng jangan mengklaim bahwa orang itu arif billah, otabâ orèngnga dhibi' jangan mengklaim dirinya arif billah. Artinya, mohotopa cè' sakèng anu, mosonnep kènto ngoca' ka pasèra, kan, maksud. Artèna kan kadhâng kan bâdâ orèng sè merasa bahwa dirinya sudah arif billah misalnya. Anu ngoca', engko' ngoca' dâ' iyâ, mangkana ca'na anu engko' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Kan kadhâng saka'dinto, Kèyaè. Sadar jhâ' mon dirinya arif billah. Otabâ nèka ngoca' ka orèng biar tidak serampangan mengklaim bahwa seseorang itu sudah arif billah. Padahal arif billah ka'dinto segghut èsebbhut. Yang kami muliakan Al-Mukarram, Al-Arif Billah, Kèyaè sanèka. Dhâddhi, anu, klaim ka'dinto ponapa bhendher, ponapa mè' binorot dâri redaksi, anu, Hikam ka'dinto, Kèyaè. Nyo'on pamangghi. Pas bâdâ sè nomer 2, Kèyaè, anu. Bânnè masalah sè buru, Kèyaè. Ètanya'aghi orèng jhughân, dân kaulâ ta' mampu, dhâddhi kodhu karembhâk ka ajunan. Mengenai ka'dinto kan hajjiyân. Hajjiyân ka'dinto ca'èpon 40 malaèkat sè ngèrèng dhing-dhâdhing dâri Mekkah. Ka'dinto kadhi ponapa, ghi? Ongghun sè teppa' ka'dinto. Ghellâ' ghi' kompolan ta' patè mampu dân kaulâ, anu, menjelaskan. Manabi pas èpangèrèng 40.000, sakabbhi jemaah seppè dâri malaèkat è Mekkah. Ca'èpon, noro' kabbhi kan 40 bighi', jemaahna miliaran. Pas dâ' èssèna malaèkat ghi' Mekkah, ya, pon. Pas, anu, sementara jhâ' mola pamangghi sè bâdâ ghun hadis mon rèng dâteng hajji pèntaè sapora. Kan saka'dinto, mèntaè sapora malè du'aaghi. Nah, tapè ka'dinto ca'èpon hadisnya dhaif, bahkan bâdâ sè adhâbu maudhu. Pas bâdâ neng è, anu, referensi sè sementara sè terkumpul. Neng è ka'dimma, Ihya, malaèkat lastarèna Nabbhi Adam hajji rabu ka Nabbhi Adam. Rabuna ghellâ' mator, "Sampèyan pon ètarèma hajjina Nabbhi Adam." Saka'dinto, pon. Dhâddhi bânnè pesan, malaèkat noro' pas saka'dinto. Noro' ka'dinto ta' anu, sobung, ghi' sobung sè anu, sobung takbir sè anu, nyo'on pamangghi meskipun takbir tidak, ta' jelas, misalèpon èmot jhâ' è ka'dimma dân kaulâ bisa, anu, dhâggi'ân, apa, bisa èsarè dhibi' sareng dân kaulâ manabi, anu, saka'dinto, mator sakalangkong. Mator sakalangkong terkait dengan pertanyaan pertama, arif billah. Ka'dinto termasuk salah sèttong tatengghâr, para ustaz, bahwa itu arif billah. Manakala isyarah, ta' apa rasa jawab isyarah. Bukan bicara masalah klaim ka'dinto. Dhâddhi orèng arif billah manabi adhâbu ka'dinto, ka'dinto ta' apa ngrasa abâ' jhâ' isyarah dâ' ka orèng, tapè mengandung isyarah para ustaz sadhâjâ. Karena ka'dinto ghi' ta' fana saèstoèpon, ghi' apa ngrasa abâ' isyarah. Dan manabi ghi' apa ngrasa abâ' isyarah, berarti ka'dinto ghi' ta' fana para ustaz, ta' ghaib ka'dinto para ustaz sadhâjâ. Saèstona ka'dinto bânnya' tatengghâr-tatengghâr wali arif billah, di antaranya al-arif billah kain wa bain. Berarti ka'dinto. Sè koca' kain selalu bersama Allah, bain berpisah dengan nafsunya. Beda. Berarti sè memberikan, ya, ponapa tatengghâr, sè koca' arif billah ibnu waqtihi, sibuk bân bâkto malolo, selalu mengisi dengan kebaikan-kebaikan para arif. Koca' arif billah ka'dinto. Bânnya' ka'dinto, manabi neng Ithafus Sadatil Muttaqin syarahnya, iyâ, bânnya' tatengghâr ka'dinto para arif. Dhâddhi ka'dinto memberikan keterangan tentang ponapa ghi? Arif sè hakiki ka'dinto manakala memberikan isyarah pada orang, ta' apa ngrasa abâ' isyarah. Cuman ditangkap oleh orang sebagai isyarah para arif. Karena abâ' ta' apa ngrasa. Dhâddhi ta' apa ngrasa abâ' isyarah. Dhâddhi korang adhâbu la bâdâna dhâbu ka'dinto. Mungkin ka'dinto dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah ka'dinto, mon ghi' apa ngrasa musyir, musyar ilaih bân musyar bih, berarti ghi' apa ngrasa abâ' ghi', baqa fi nafsi ka'dinto ghi'. Tapè manabi abâ' ta' apa ngrasa jhâ' isyarah, tapè jhâ' èssèna isyarah ka orèng, lah ka'dinto sè koca' arif hakiki. Di antara tatengghârra orèng sè arif billah sè hakiki ka'dinto para ustaz. Lah ka'dinto. Dhâddhi manabi isyarah, jhâ' apa ngrasa abâ' terro abâ' isyarah, kita bânnè sè hakiki ka'dinto berarti. Dhâddhi orèng jhâ' acaca sabhendherra, kèng jhâ' abâ' ta' apa ngrasa abâ' isyarah, enten. Kèng orèng sudah paham dan menangkap orang itu. Bahwa itu petunjuk itu dari yang bersangkutan ka'dinto. Lah ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto musannif menjelaskan tentang indikator-indikator sebagai arif billah para ustaz. Manabi ka'dinto arif billah sè hakiki manakala isyarah pada satu orang, nèka ta' apa ngrasa abâ' jhâ' isyarah. Cuman itu aghâdhu isyarah ka'dinto para ustaz. Manabi ghi' apa ngrasa ada musyirnya, ada musyar ilaihnya, ada musyar bihnya, kan ghi' baqa fi haddi nafsi, ghi' bâdâ abâ'na, ghi' bâdâ camporna abâ' ka'dinto para ustaz. Èngghi ta' fana ka'dinto. Ta' fana abâ'. Lah, manabi abâ' jhât acaca sakarep dhibi', tapè ta' aberri' patodu ka orèng, coma orèng ghâbây patodu, ghi' kènto pon sè koca' arif billah hakiki kènto. Kènto sè partama. Terkait kalabân masalah katerrangan, la kadhân ghuru saka'dinto jhughân ghi' kènè'. Kan sampè' orèng asajjhâ ètarèma sampè' 40 arè. Tapè mon mangkèn para' sobhungnga pon, para' na'assa bânnè 40 arè. Palèng samènggu pon salamet kan ghi. 3 arè mon ghi, èpamarè ka'dinto, cè' laèn mon tuntutanna mangkèn, kabhuru malolo la karja. Ka'dinto sè pon katerrangan sobhung ta' mangghi dhân kaulâ para sadhâjâ. Sè koca' pas bâdâ malaèkat 40 berduyun-duyun, berbondong-bondong, pas molaè ghân sèttong ta' mangghi. Ka'dinto mungkin hanya sebagai stimulan atau tafa'ulan dâ' ka orèng malè libur haji, atau mungkin malè ta' dhuli kalowar pola-pola bâdâ tatangghâna sè bisa asajjhâ, sè sakèrana nanti minta du'a. Karena du'ana orèng haji itu mustajab, para sadhâjâ. La ka'dinto. Bahkan sè entar ka Ka'bah bân sè entar ka sè haji nèka èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèng katerrangan para sadhâjâ. Mangkana cè' parlona asajjhâ ka'dinto. Minta du'a cè' parlona jhughân para sadhâjâ. Mungkin ka'dinto sebagai tafa'ul mungkin. Sebagai stimulan, dorongan agar orang betul-betul ghi bisa menunggu lah, ponapa orèng sè cè' akarep kaangghuy minta du'a ka'dinto. Sampè' 40 arè para sadhâjâ. Dhâddhi, dhân kaulâ ta' mangghi secara nyata hadis sè nerrangngaghi sabbhân-sabbhân orèng haji ka'dinto pas ètoro' malaèkat, èpawai, èkawal sampè' 40 bighi'. Pas palèman ghântong sèttong ka'dinto. Bân arè. Berarti è Mekka kaseppèyan malaèkat berarti. Mon kaseppèyan ta' kèra. Mon jhâ' sakèng bâdâ katerranganna kan harus kita terima, kan, èngghi? Cuman sobhung katerranganna. Mon malaèkat ka'dinto ta' èpangghi jumlana. Sobhung bâtessa malaèkat ka'dinto, ta' onèng sè onèng jumlana malaèkat, illa Allah ka'dinto para sadhâjâ. Sobhung bâtessa. Bahkan setiap ojhân bân rèsè' ka'dinto abhâreng bân malaèkat ka'dinto. Saberapa juta ghi' ta' onèng. Sadhâjâ makhluk jin, jhuko', mano', manossa nèka èbhândhing bân malaèkat è dhunnya ka'dinto saparsapolona ghurâ'. Nèka èbhândhing bân malaèkat è dhunnya. Dhâddhi jin, jhuko', mano', kabbhi polo bân manossa, saparsapolona malaèkat sè bâdâ è dhunnya. Malaèkat sè bâdâ è dhunnya, bân jin, bân kabbhi sè bâdâ è dhunnya, saparsapolona malaèkat sè nomer sèttong, langngè' parsèttong. Samanapa ratos èbu juta malaèkat. Mangkana Pangèran ta' rèpot sakalè mon ghun kadhâddhiyân pan-ponapan para sadhâjâ. Jhâ' bânnya' ghâllu tentara jhâ' la kan. Kèng ta' padhâng. Mon jhâ' ghura, jhâ' sè ka'dinto, jhâ' sè bâdâ katerrangan, mantèn ghulâ pagghun narèma. Apa ka sepeda malaèkat ka'dinto. Jhâ' malaèkat Allah cè' bânnya'. "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Ta' tao dâ' ka tentarana Allah, angèng ghura Allah, para sadhâjâ. Jhâ' setiap pan-ponapan èjâgâ ka'dinto. Allah, ta' onèng sè cator kakobâsaan Allah dhân ghulâ. Maghi rèsè' ka'dinto jhâ' pon dâri bun attas ka bun bâbâ ètoro'è malaèkat. Èsabâ' ka'dimma, dâpa' ka'dimma, ghân ka'dimma. Èto malaèkat bâdâ malaèkat para sadhâjâ. Ta' dhugghâ la kara abâ' ka'dinto mèkkèrè kakobâsaan Allah ka'dinto. Dâri bânnya'na, ya, kakobâsaan Allah, makhluk Allah. Dhâddhi malaèkat ka'dinto luar biasa jumlana. Kèng dhân ghulâ sè jelas ta' mangghi jhâ' la karsana sè neng Ihya, biasa neng Ihya, biasa fadhail-fadhail ka'dinto bâdâ la karja. Kèng ta' mangghi dhân ghulâ jhâ'. Kèng mon ghura masalah sapora, bân la kar sonnat mènta du'a la kar bâdâ ka'dinto, ka'dinto jhâ'. Karena mustajab ka'dinto. Bahkan orèng ka Mekka ka'dinto, hatta dhusa rajâ ca'èpon èsapora. Bahkan bâdâ katerrangan mungkin diotang èsapora. Subhanallah, tapè jhâ' ghu-tegghu ka'dinto. Jhâ' tè-patè anu, jhâ'. Jhâ' anu ka'dinto. Jhâ' anu. Kan kabâdâ orèng kadhâng marè sè anu, jhâ' pas haji, bilâ marè haji, bilâ alako dhusa ghulâ pamarè, otang-otang pas haji. Nah, tapè bâdâ ulama, mon urusan ka manossa ta' èsapora bân Allah. Ka'dinto bâdâ ulama dibâgi. Bâdâ jhâ' la kar sadhâjâ para sadhâjâ. Èsapora ka'dinto. Makè hakul adami èsapora. Kalabân barokana alèng-lèng neng Mekka ka'dinto. Atawaf ka'dinto para sadhâjâ. Dhusa rajâ. Oh, azina, ko ponapa ka'dinto? Èsapora. La ka'dinto. La ka'dinto. Kan mangkana orèng kadhâng kèyaè ka'dinto kadhâng ngastètè non madâpa' fatwa, mon kèran sakèyan dhâddhi malodâ orèng jhâ' padâpa' ka'dinto. Nyara' sè bâk serret. Bâdâ la kar katerrangan, jhâ' èsapora sadhâjâ, makè diotang. Allah sè nangghung bhâkal mamajâr bâgi. Ya, mon pas ka'dinto èfatwa'aghi pas pangajiân umum, oh, santa' nyarè otangan, ka'dinto ta' samajâr. Bilâ marè dibâri lako haji, bâ ka'dinto. Kan saka'dinto para sadhâjâ. Kan mangkana non, abâli ka sè ghellâ', bâdâ dhâbu ka'dinto manabi padâpa' ka orèng bhâbhâjâ. Bâdâ dhâbu, bâdâ èlmo, lamon èangghuy orèng laèn, bâdâ pa' ka orèng laèn kèto, bisa dhâddhi bhâbhâjâ para rabu sadhâjâ, bâlâi para rabu sadhâjâ. Bâri' lakar dhâddhi manfaat, kan harus ngastètè kèto. Dhâbu-dhâbu sè bâdâ pa' ka orèng, mon sakèrana orèng ghellâ' bisa dhâddhi sajân bermaksiat, kèto ta' saè, sanasa lakar bhendher kadhi ka'ènto para rabu sadhâjâ. Tahan bisaos, bâri' sè laèn bisaos para rabu sadhâjâ. Mungkin saka'ènto, sakadâr dhân kaulâ pola bâdâ sè laèn ngator kèto.